Бусалба динца йогӀуш йоцу цӀе хийца мегий? Бусалба динца йогӀуш йоцуш йолу цӀе хийца езаш ю. ТӀаккха бусалба дин дуьхьал йолу цӀе тиллар, и хьарам ду. ТӀаккха ويجب تغيير الاسم الحرام аьлла Бужайримис Тухьфатул Хьабиб чохь, вай мазхӀабехь. Ваджиб ду хьарам цӀе тиллар. Хьарам цӀе хӀу Ӏабдул-Хьаджар, Ӏабдуш-Шамс боху цӀераш ю, маьлхан лай, тӀулг лай бохуш цхьа ца йогӀуш йолу. Вон цӀераш ю, масала, хьарб, тӀом, беркате йоцу цӀераш, иштта уьш хийца баьхна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хийцар дика долуш йолу цӀераш, масала, хастош цӀе туьллу-кх вай. Хьалха Ӏаьрбой болчу хенахь хилла-кх, вай нана Зайнаб, цуьнан цӀе Барра хилла. Иштта дика деш, дика адам ду хӀара боху цӀе ю цуьнан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и цӀе цуьнан Зайнаб аьлла хийцина, хӀунда аьлча иштта хила тарло, и ца хила тарло дела. Делахь иза-м бусалба нехан нана ю, делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела кхечу хьадисехь: لا تسمين غلامك يسارا ولا رباحا, аьтту са ю хӀара, ва декъала хиларг, я иштта хиларг, вуьшта хиларг бохуш цӀераш ма тахка аьлла. ХӀунда аьлча цхьаммо хаттар дича, бахам буй, аьтту буй, Дела возлур бац цхьа а бахам-м, хӀумма доцу хӀума ду-кх цӀе тиллинехь бохуша, и дика хир дацара те, дикачу агӀор туьду бохуш цӀераш ма тахка. Цундела еза цӀе, дика цӀе пайхамар цӀераш, пайхамарийн цӀераш, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха бисинчу пайхамарийн цӀераш. Ӏабд хьалха долуш долу Ӏабдуллахь, Ӏабдулхади, ӀабдулгӀафур, Ӏабдуссалам, иштта Хади, ГӀани бохуш дӀабу уьш. Иштта и Делан цӀераш улле а туш, иштта хаза цӀераш ю, хьарам цӀе елахь хийцар обязательно ваджиб ду.